keseruan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Urian itu hatta oras madihita salhuna. Ganub di bulan Desember marlas di rohado hita mabes tahun hari hatu tubuh ni hatta Yesus narotu portibion. Asidot holog ni rohana na sotar dudui patupa hanguluon tuganub akana pardosa marhite pakukopna. Yakko maibana gabe sipalua di bagasang ngulum. Tapuji jalata somba maibana dada holat di pesta natalon. Alay saliling gulutta.
Amu dong asa porsiaon, sadario sudedo halak Kristen mamestahon hari hatutubu ni Tuhan Yesus di sadok portibion. Natalima mamestahon ulaun ni debata na romanopot hita pardosa di portibion. Atong las marohat na majakon haroro ni Yesus sipaluai. Laos di bagasal las ni roha. Jongjong dohami di son sudeak kaparhalado ni huria. Pasahaton. Selamat hari Natal madihamu. Asi ni roha ni debata ama. Dohot anakna Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Mangaramoti hita saluhuna. Selamat hari Natal manang dihamu. Tongotad dalalas ni rohata mamestahon hatutubu ni Yesus sipaluai. Masih jalanga mahita do na dilabungta. Laos pasahaton. Selamat Natal. Ibagasan uduk dohot serep ni roha, tapahibul marohatta marsaur dohot Yesus nang tubui. Asatuk sikop las ni rohatta, marede mahita syabukwede nomor 56 ayat 1 ayat 3 tay Roma hamu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia. Amen. Eddeho kamuma sada edde nai baru di Jahoba, eddeho ma Jahoba ale sadok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tongan yakka si pelebegu hamulion nai, di tonga-tongan di saluhu bangso halongangan akka nabi nahen nai. Marsoba mahamutu Jahoba marpahean na marhaduhoan, akahitir hama hamu maradupun ibana, ale isi ni sadok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Betlehem. Tapi nuji magwarmu na badiai. Ala naung ditikirho hami bangsom. Di tugu-tugu hodo hami sian haholomo tuhati uron. Jala di padomu hodo hami na holakia siakko gabesar musai dohoto. Kok halalas niroha do hami alani. Sai jalo mahamolateo niroha nami. Nau tinopotmu marhite-hite anakmu. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima natar surat di Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tongan ni sita jolmaon, jadi huida hamima hasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, kok asini roha dohut hasit tongan. Ido sahatna, atong rak mangidugugu mahita tu debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Surah
atau poti madosata dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan para siroha na sumurung nunga roho tu portibion manopot tami madongane hami disude ngulu-ngulu nami. Alai sai olo dope ganggu hami di padonganim uju huadopi hami ragam hamaolon dohot parukilon. Rodoho tu portibio lama kokop pami, patuduho tirua tu hami, asarade hami mangurupi akan patut urupan. Alai sai olodo tertutup rohanami manarihon akan nagale dohot namet-met. Sungguli marohanami asa muba roha doho pangalahonami asa tarparangi hokami pakokok mi di ngulu nami jala lampatar madihami nasai toktong di dongani hohami manang aha pena masa di ngulu nami tangi homahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Ai songonodo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anakna nasasadai di leon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leling nileling na di ibana. Asa ngapo ma di debata na di gityang. Amen. Atani debata turpuk epistel di pesta Natalon,
Ima natar surat di Pesalmen 77 ayat sada sahat rodi ayat 12. Jahoba do raja marolop-olop mata naon marlas ni rohama pulu-pulu akan nalan i. Obu jala holomon maripot-ipot humalian ibana hati gorang dohot uhum ojahan ni habangsana. Api mardara di juluna mangaton aka alona humaliang. Disondangi angka hilapna do portilion, jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malala do aka dolok songo patis marado pobohi ni Jahoba, marado pobohi ni Tuhani disadok tanoon. Di bari tahun aka langit do hati gorana, jala sude aka bangso marnida hamulionna. Ikot tarurak sogot sude aka sisoba aji-ajian, aka napa puji-puji dirina mida gana-ganaan, Iko marsoba tu ibana do sude aka debatasi leban. Di begesion doi, jadi marlas ni rohama, marolop-olop ma aka borni juda, alani panguhumu ale Jahoba. Ai hodo ale Jahoba na tumibul, gum sadok tanoon, tumibul situtu doho sian nasa debatasi leban. Hamu ale aka na makaholong ni Jahoba, say hagigihon hamu manajat. Ibana do siramoti tondi ni akana siana, say paluon na do nasida sian tangan ni parjahat. Say tarsabur do hak tiuro di partigor, jalalas ni roha diaka na ujur marroha. Marlas ni roha mahamu ale aka partigor di bagasan Jahoba, jala puji hamu maguarna na badiai. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala na upe opsa. Amen. Tidakon maha porseaut tai tongon nahina tidakon ni dongata saha porseaut disadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria naga begabean seato di parbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo la untul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani disima ibana pai mamula sogut tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akka nabadia, do dihasisani dosa, do dihatai namandok, mulak mangolu sogo daging ni halak na umate, do dihanguluan nasora suda. Amen. Sunggul-sunggul dihita, marsogot Kamis 26 Desember 2024, ima pesta Natal na paduahon. Patu paun di huriata do ibadah pesta Natal paduahon masuk pukul 10 WIB jala di para di huriata do acara. Rade mahita madohoti pesta Natali marsogot. Tongoni mas sunggul-sunggul di hita
Marede mahita sebuket de nomor 650 sada Uhud tapasahat peliata. Oh
Damai ni batana semurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madita saluhu nakamanginang sian hami keluarga dohot sude keluarga padita ni huriata KBP di Rawamangunon madok pihita selamat hari Natal madita saluhuna las marohata majak kosi paluai nang tubu dakolak tu portibion alai gomos tubu tu rohata be di barita las ni roha di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus di minggu tak di badat tanah perjulon di Natal tanah perjulon di mana nenet sian hebir bidusada mamuk kamai sian ayat 5 sahat ayat 12 sono mahata debata hujah matu hita salhu ay tu suruh-suruh dia mahya didok anakku doho sadariot doho hutubuhon manang ahudo gabi amana jala ibana gabi anakku alai dinanaeng togionon namuse tu portibion ibana na parjolo tubui disima didok ikon marsinggang tujolona sudiakka suruh-suruan ni debata didok doniat taringot tuakka suruh-suruani ibana mabahen alogu suruh-suruanna api namar jibur-jibur do parhaladuna alai taringot tu anaki didok rodi saleleng-leleng na do habang sami ali debata tukkot hati goran do tukkot para jombi dihaholongi hodo hati gora jala dihagigion hodo hacahaton alani ido di miak kod debatami miak halalas niro hatuho ali debata sumurung asa tuakka dongambi dungi ho ale Tuhan paujak kot tanoon dimulanai jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani mago do akkai muse alai totong domian anggoho laho buruk doi saluhuna songo nulos songo sape-sape balunomui sude gabe mubama ala yang goho laos tong doho dang macohot akka taumi disido sahat Hurian itu hatta dihamak kadamang dainang haha anggi nang pinaribo pe nadong di huriata namar minggu di bagasan pesta Natal tanah perjulon doh dihamak kadamang dainang anggi nang pinaribot secara live streaming namar minggu merhite huriata HKBP Rawamangun marasig do somalna bolo di pesta Natal jalan naruhakku sudedo hita bui mangulup ponyak kabanginang pardo pahamuna pe beda do biasana bola mar minggu di son dang pola dong tebar senyum ale molo Desemberon wajib do tebar senyum nang perong utang alai dang pola gabi moru las niro hatta ate alani yak kabanginang ikom marlas niro hado hita tarlumobi ganup tahun di pesta Natal tahun ima na mangulupon Yesus Kristus nang gabi jolma Natal bagaimana ketika Allah menyuruh anaknya Yesus Kristus menjadi manusia dan memanusiakan manusia bagi kita orang berdosa macam tak kasih tutudai alani molo Yesus do mampu memanusiakan manusia boi bana gabe jolma lam hita masaluh nak kamanginang kita jolma perdosa jala jolma naong di paluana ikpelumobi mahita maka holong yak kadong atta jolma jala do turpuk ni Natal tanah sadarion
somalna molo turpu Natal dihita Victor siya Lukas sido ate. Manang siya Matius, manang Markus, alisa halion, dang pola di ban runut ni barita at tutubo ni Tuhan Yesus. Alanang pasangoni, tung takas situtudo marisi turpuktaw patuduhon, siapakah Yesus anak ni bata natasobay, jala takas do targobar siya turpuktaw, na iba na do sibuan hasangaponi, marhite naong binaritahon ni surusuruan, tuwaka parmahan orang majus do tuganupal. Somal do ka manginang boleh pesta Natal, ikonarong do na opat halahon, na lima halahon. Adong do si Maria, do si Joseph. Icerito neha memprakmekkan si Maria ison. Naso sekolah minggu biru sudah. Si Joseph, biasanya molo si Maria do si Joseph ikon nabaga do nakateng do. Nabotar. Bolo nabirong namok dang masuk sih. Baru nungi musik ikon arong do suruh-suruan na. Ngate. Ikon arong do parmahan na. Ikon arong do orang majus. Jala sadanay. Ikon arong do si Herodes. Isuro tehison ya memeratkan si Herodes. Biasa kana mok di. Nabotang songon nagalak masih malolong na. Siya lima peranan taringot Tuhan tutubo ni Tuhan Yesus ilubahu terpuktoma di pesta Natal na Barzulon. Ima taringot tu suruh-suruan. Damang dainang dangboy mago suruh-suruan ni sian barita hatutubo ni Tuhan Yesus. Dangboy magoy. Jalaganup taon salelek kita nong manada Kristus tingolutta siya nakahame metotta baik kon saha do baritai alana suruh-suranon babuan barita las ni roha gudang. Malaikat Tuhan adalah pembawa berita sukacita tentang kelahiran Tuhan Yesus. Ale jo do kita ra ulu salah mangat tusyak kamanginang jala targobar do dingolutta taringot tu suruh-suruan. Takku boto sa lilingaw, met sekolah minggu, satu tikyon, dakar pe hubereng suruh-suruan ni bawa. Ate. Pola boru-boru pe suruh-suruan ni. Dakar pe ang acugare ra bawa suruh-suruan ngabe suku-sukur roh ate. Ate. Manang na anak boru pe manang na ina pe bajala memang suruh-suruan non ikon nabaga dong ikon uli jala gajang ubuna biasanya suruh-suruan non ikon fit and proper test do uji kelayakan do bolo boy songon ekotaon ikon mancugi gungna itu dah jala molo suruh-suruan nahuboto pemerah suruh-suruan ikon dau goting na dang boy marjogal alana menari-nari do halahi ay masuk baik kok kamu mah belum marjogal goting menari-nari betul tol na memana ujete ape ko dau ikobor satay margelok-gelok daging nai ay hulaun na hulang namarid do dangi namar menari-nari do ibana jala baju nyopek ko baju longres do dah itu kon nabotar apa kona luar biasa mah itu ulun disuruh-suruan dang boy ekpomar bodina langsing do dang boy bodina langsung tahu pokoknya sesuatu yang sempurna mah perfect mah boleh suruh-suruan no itu alana memang saya itu sido bangga do molang hamang inang dang adong ayah kamu suruh-suruan dang adong foto muna baido penamasa teh ate ya do kamu pura-pura ipoto HP terbakar film dah ya do teh ale amanginang boy do salah pangatusyot tataring tu suruh-suruan ni nasa jojot
palaborua suru-surua tapake digano paka drama. Ala memang saya gumudang pakorhon. Tabereng makamanginang marhite bibelta na benereng jalan na jinaha maskulid do suru-suruan dang feminim. Ate. Contoh misal nama jolo tabereng may Daniel 10 di Pangkapor 12 di Lukas Roma suru-suruan manang malaikat Mikael dang Mikael lay dokton manang Gabriel dang idokton Gabriela asa takas jo hita mangarimangi ale ala nung hasomala non at sugari ratabayan bawa suru-suruan non iba mo sa kisol lepu-lepu na badang be dang bawonin na do dang tikko sa torin na do torane do at pakilalahon alay bibel tamat dokon bahwa mereka itu yang berjenis kelamin maskulin itu datang kepada Maria, datang kepada Parmahan, Rotuaka, orang Majus. Batu duhon, songon dia daulon. Ale marang nabuhapi ak kamanginang dan gabi sebutong buti. Bolo mardrama hamuse tau naro. Adang, sudah ko pede tau sator do. Dagati maju peran di malaikat gabi bawa. Dang nauluan noni. Ate. Cetak mahok paropuan ni. Ale nek kuleon panoranyot hitak kamanginang asa tatu sido. Ya. Supaya kita tahu bagaimanakah peran seorang malaikat. Perannya kasuru-suruan. Jala takas dudak nindok berson. Bahwa malaikat itu ima natinopa. Ini dibatado. Ida kali dok dia lima kamanginang. Sadihari maho hutubuhon. Jala sadihari maahu gabi amana. Jala imana gabi anak. Takas itu tuh kamanginang di Natal tanah perjoloon ditaringoti do peran siru-suruani marang malaikati tung macai bagas itu tuh songon nasinuru ni debata laho pasato berita nauli tu nasida jala takas itu tuh do nak kamanginang boy idaotta na boy di mana gabi kasahatan nyak kabarita las ni rohai laos doho di mana manobba debata. Jadi untuk salah pangatusot tak kamanginang dang gabi debata ima. Doho di mana manobba debata laos marsangap mamaluho nakasarune maredde marolopolop jala takas itu tudon di patari daun mana na doho do nasida tong makalasson bahwa Yesus sebagai anak Allah itu adalah orang manang Tuhan na berkuasa di tengah-tengah yakka nguluta. Yesus na tabaritahoni, Yesus na tubui. Ima Yesus laos debata nahot rodi saliling-dililing. Di pasaha do hita. Jala ikon sudedo hita marsinggang dohot akka suru-suruan. Damang dainang haanggi ng pinaribo pe napaduahon ng dohon ng turpuk taon di hita. Dung sorang Jesus tu portibion. Jala dibayat tu hita sa dahalwa bolon. Ikon marsinggang do sudi halak na porsea. Tutonga-tonga di jolona, di tonga-tonga niyak kanguluna. Setiap orang percaya harus benar-benar mau menyatakan bahwa Allah dalam diri Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamatnya. Nasotupa adong bede batana asing dukton ibana. Unang adong besyak kita nakamanginang satonga nguluna manobba debata. Alay satonga nguluna lahu manobba portibion manang manobba hagugon ni portibion. Udang do halak ro tubarani pinahani. Holang mamereng-mereng alay dang dohoti mana manobba si pelue. Banyak mungkin orang maaf. Mudah-mudahan saya salah. Datang memuji Tuhan hanya untuk melihat, tetapi tidak pernah membuka hatinya menjadi tempat palungan bagi Allah. Sehingga banyak orang selama ini beribadah, tetapi tidak dan belum tentu ada satu perubahan
di tengah-tengah kehidupan. Dan di paluasi bana debatai Yesusi tubuh turuhan. Ale parita turpukon sudah mahala marsinggang lapatan na mabuah pilihan na khusus rohana anak todina laho mengukuhon bahwa Tuhan yang disembah melalui diri Yesus Kristus adalah Tuhan yang kekal dan untuk selama-lamanya. Tangadong be na asing dukoni bahkan didokon nakaning gabi merjibur-jibur do parhaladona bahwa malaikat sekalipun datang menyembah, turut menyembah, bahkan itu menjadi pertanda dia yang maha tinggi dan layak ditinggikan. Amang inang napatuluhon yang dahon tupuk tahun di pesta Natal ta ima di pesta Natal na perjuloon. Tidak nakang dison bahwa Yesus yang lahir tengah-tengah dunia ini adalah Allah debata nama buan hati goran di bagasan harajonna. Semua orang yang tunduk dalam diri Yesus Kristus mau menyatakan bahwa kebenaran dalam kerajaan diri Yesus Kristus telah diberikan kepada kita. Dipasahat di tengah-tengah ninguluta. Dang benagamak kita. Napahoton salose saya masudea kaparukilon. Jale dokon hatani bata pasahat ma dalammu. Tujahu bajalah posiban. Asebana pature. Budang dututu halak na porsea, holak porsea sabing tu di bata. Alai tidak pernah mempercayakan dirinya sepenuhnya kepada tangan Tuhan dalam kehidupan. Budang do halak martangi yang dibagai setang yang na. Alai tung macai kurang totong dihaporsiai jala dihangulu hotang yang na maruput Tuhani. Ape marhite turpukta dibagai setikon pataridahon bahwa dia mampu berkuasa dan memiliki otoritas. Bahasa di lehot debata tuita jolma Yesus Kristus alarang mampu hita menyelesaikan akan masalah ta. Ale marhita Yesus nang gabe jolmai jala olo ibana tuat siapa no gijang gabe jolma rap dohot kita asa makilala ibana sok kita isema adong si songoni. Banyak orang hanya teman bersenang tetapi teman berduka belum tentu ada. Udang do dak kolang halak keluarga pesongoni do te. Bolak kepeng ta tarjono do keluarga on. Ale bolu pugus kita dangarong jono kon. Songoni dok kita talak bata. Dia songoni do. Bolu ngarok kepeng ta na beru nang udah baik kali kau taruh de ado kita. Ate. Buha. Ngago wea di hempommu sana ka todongmu. Manang dangarong di wea ho ala ni juk ulur songoni ala ni huli narang dang di wea. Awnang taweai huli dia duin na. Alai marhite haroro Tuhan Yesus Kristus tu portibion paingotok kita mampu dari mana menyelesaikan segala masalah dalam kehidupan kita. Harapan seorang ibu ketika anaknya lahir bahwa anak itu adalah masa depannya kelak. Pikipar seorang yang kanak pembunak kainang ate ngadau sebelumna cita-citam bohado lahu sampai dengan ngulu nigeleng mon manang bohado hasiai mana. Nga sonanggo setabi manaros dope anak pemuna bolo sekolah nang ibulu hamo ano destiu di somon SMP somon so binoto dope ate iba harapan jala tak kasih tutur harapannya adong didirita ala Kristen na persea di Tuhan holak tuwi mana menjadi harapan dunia harapannya kena persea na tukhi baluah kita akka pardusa alani sutung mubah-ubah beroham akka manginang akang kinang pinaribot. Jangan lagi hatinya pelimplan, unang berubah-ubah. Suatu ngarong menapida agama, jalibat di KTP na agama nasing. Ate. Suatu ngarong songoni. Sahali manghitok Kristus, sahali tardidi, sahali mati di bangsa Kristus. Tidak kamangin. Paingo anak kombiak kamanginang. Asa unang gabi lawi bana tuga mo nasing. Unang ala may tuba huwag kamo nginong gabi songon na adu uruhang paingot to geleng mi ala geleng mi mangelek kumangan ala dengejar hoko hasitongan na setuhan itu bana gabi mago ha porsyon. Duk pidda gama anak komu ba roha mo tas tangis tu pardita. Dang urusan di pardita sa stong na.
pendidikan agama pertama adalah keluarga, bukan sebenarnya kepada hamba Tuhan. Ale gudang do halak dong adong mara di ngoduna gawi serai isa sotto tu pagulan di huria asa grup tidak. Ikok kita do memulai sa tonga-tonga ni keluarga ta. Jale dok kondak kaneng di bagas turpuk tahun dung tuwi mana tu portibion. Hotro di saliling-liling naro habang sana. Bahkan dia tidak akan pernah berubah dan tetap selama-lamanya. Dang songon ulo si bana. Dang songon dawi tibana. Namurare tes. Arong do ulos tabi jauh kan? Unak palang dia lamari ulos tay. Pakai hamu sali-sali. Jongmur hamu sali-sali ulos na di lamari mo nay. Arong dora mulai manguli satu nama tua oleh lamari sotong lapuhon. Sotong retesi marang marlapatan ni. Dijongmur sali-sali. Dipakai sali-sali ate. Ale unang gabi bak kamu baju satu lang muna ate ulosi. Ale alarong sonari ulos ya baju san ulos to ema ulos satu lang may pakai roma tulang na uliaw ni doon natong song ay hala batahon tiboda mar tulangon sa bola langit tulangon ate. Tiro dangi. Molo sudah ako na portibion unang adong be. Jadi satu adong ben non nang pergantian tahun terlawi mana tuak kamol dibuka horoskop perbintangan. Nah jual kanang dari surat kabar kan? Ang dari surat kabar kan? Aduh karni bintang Aries, Gemini, Leo, Ibereng, peruntungan. Ate. Hari ini jangan keluar rumah, nanti keberuntunganmu. Dan kalau jawi mana tuak HP na iban na udah do memang. Soto ngarong memamerengi akamanginang. Unang ngarong manuk punak kana malo. Ate. Unang memang punna malo betong. Tutuhan ini mapasaha to. Tetapi kamanginang to kapar bisnis to ngadong be maniup. Ate. Agogo ni portibion. Manang na cicin na may, manang ni golang-golang na may, manang ni huruk-hurung na pe, manang ni dope na pe. Kurang ngadong. Padahal lapatamu berminggu ho kamanginang. Gadok minggu berminggu hamu, tapi haporsyamu to halak. Olang daging tado tu garejon, alay to ditta nakaporsyota. Dia gogon di portibio. Tang lapatan ni, itu nak kudokon banyak orang datang hanya untuk melihat Yesus, tetapi belum tentu mampu menyembahnya. Kurang doa hal songoni. Olang roibana merminggu, tapi dang doa imana manobba. Pasal rokok songoni. Dak sudenya, arong doa hal aromar minggu, dak kemarin di bana, 3 hari paruan di ruas tadi, ate, dang doa dokter nasing. Mulai roy mana satu na mulai tek kemeride bawa jongjong mana bahudul ay na baro na kajol monyo narakko manang las edina nariang pay ba song di deron dang marit di mana kirana ko barkilon na kirana dodonya ka barkilon ni mana HP IP dang di rohana Allah manobak Kristusi HP na kinoko tupuk taon di ibana, di Tuhanido, di paojak saluhutna. Bahkan dunia ini pun tidak mampu untuk menandingi dia. Dang mampu portibion. Jadi suatu ngarong beak kamangenang. Boleh dok di bahasa sonari lahir baru. Berarti boleh tubuh Kristusi, tu portibion. Berarti kau lahir baru kita. Ate. Molo di hutanami, molo seorang danak ikut mengalang bangun-bangun dong. Bolo somalang bangun-bangun dang sah. Ikut do. Ale jiana si patak kamanginang, bolo seorang danak biasanya marang utanami tulu hari oleh pagajang gabi 2 minggu ala nomor jujion. Ido tong jelek nate, jalak batahon, melek kadinna, ape la sudah hepeng naisi. Ale molo dihitala batak, molo sotalang bangun-bangun odang sah. Dak wote di Jakarta. Jala ikko Marapi don. Boleh Jakarta dang be Marapi be. Makana gudang doda dari Jakarta kuningon. Ate. Kuning daging nai, dungi pamohok mak. Boleh sadang Marapi do. Apalagi lebung nyapi do danahi. Makana sehat-sehat tamu kamanginang satu gajang nimur. Boson nardang. Baru betubu. Baru betubu mana 2 bulan 3 bulan holang namar sai. Ma adong do rasa kita anak-anak kota holang namar sai sampai 2 tahun. Holang masuk keluar rumah sakit tuh dokter. Nah, Yesus Kristus menjadi imun bagi orang beriman. Menjadi kekebalan bagi kita. Kebal kita karena apa?
kita mampu melawan dunia ini dengan segala macam hal, dan kita mampu diselamatkan. Jala odo di bagas seturbuk tahun. Roma hita marsobat ibana. Roma hita Allahumma mujibana. Roma hita mardebat tahun ibana. Dang mardebat tahun jabatan arta sinadonga behita. Alay mardebat tahun debatama hita di ulut tahun. Tatopot ma ibana. Jala tahilala ma. Nagok do ibana. Jala adong di bagasan ngulutta marsada-sada. Omak kamanginang nama catakas tidak tahu tanah perjul. Jala paingotot tu hita. Selinai dang adong debatan asing duko di Yesus Kristus. Tidak ada Allah yang lain kecuali dalam diri Yesus Kristus. Hot mahita. Satia mahita. Tasobba maibana. Taleo rohatai mamujibana. Jala totong halak namar las niro di baca Tuhani, saya totong diramoti. Ada kamanginang? Tasuri teh malam kue Natal. Jadi doh teh Natal di malam Natal keluarga kamanginang. Hidup tuh ate. Bau biasanya bola malam Natal keluarga di sido malang kue, unang tiru hamu sona di tanggal sada malang kue. Tangadongi. Molo tabaru ni sudah jolma do. Hari Natal do tabaruta. Jadi kimar Natali hamu keluarga iko di sido hamu malang kue. Mang naitor hamu pe kue, aliba kue Natal muna. Ade, akamanginang petakas deh. Alana bol tanggal sada liburan naman noro jolma sudi. Lagi. Jale kota hilala do. Kita ma ndagabi siwa baritai. Alalas ni rohagodang di sadok portido. Abi martagi. Mula tema rohanami di Tuhan di bagasan Maduguton. Las rohanami di parsorangmu tu portibion. Lahu manggohi rohanami akan nalungun, naluja, nasorat. Ala nyakka portibion, gabiboy hami Tuhan maddaw syakpo. Alay marhite hatutubum. Barita las niro adi hami jala suru-suruan. Mabuani nang tuhami pe. Napay ngotok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tumibu doho sa salhuta. Doho do nang suru-suruan nak kami manobaho. Manobah sangapon dot hamulia ummi. Leom madihami Tuhan kasih tongami. Asaboy totok hula hami jalarang muba-uba nak kaporson nami. Hot maha porson nami Tuhan setia mahami. Tung roho palok kami. Jalarang manibil bihami Tuhan. Siyako saliling di ngulo nami. Sahat ro di ujung di ngulo nami. Memehonon nami ma Tuhan baritam naulion. Tuak kaya nakko pinopar na bibi. Asa sude romano baho. Sude romamuji pasapok ko. Jala dibukabe roh anak pikiran. Asa soluk ko Tuhan turohanam. Akan agale di pargugui ho, akan amarsahit di pamalupuali Tuhan. Akan amarukil dia pulih ho. Jala akan sorat di pahehoto dina. Jala akan apogus di pamoraho ng todina. Majalo sa luho na di tonga-tonga ning ulo. Haroromi mabualas ni roha di ganup hami. Haroromi hatutubimi mabuan akabarita na uli tuhami. Naboy dong ulu nami Tuhan. Gabe di bagasan perubahan. Alani ikom makirim mahami. Makirim jala porsea marhita porson nami. Naboy do saluhu na tarpatureho di ulu nami. Danak sibuan hatuaon. Danak sibuan pakrimon jala sibuan haluaon. Ido halasok kami di tikyon. Atau ngali Tuhan. Paso-paso marwas nuriam. Tarlumobi nung majalo na sinanon ulaw na badia di Manugot. Lao patadaw Tuhan. Nadoho dohami di paluho. Jala di sasaho dosana. Marita anakmu Yesus Kristus Tuhan. Amin. Mari di mahita huhut papungu pilat.
madi jolma lomo ni rani debata dohita jolma ai sabong inodo besar bintang di dahulu sumondangi hagulapon nadi pasangapon ni debata las dame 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 mani jombo dame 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 mani jolma lomo ni rani debata dohita jolma sai sondani marohatu ale Tuhan Yesus Kurin itu hata sonari masuk mahita tu namarulaun nabadia di pesta Natal tanah perjoloon alani taleo marohana pikirata di hamak kadamang dainang hangginang pinaribope aka nad maddoho ti ulaun nabadia ima naong makatidakkon haporsiaon jala dang ona ruhut parmanion pamitsangon
Alani tapahibul marohata maride mahita. Yesus Damai di debatana sumurung sian salhu naroha, ima mangaramoti ate-ate muna, dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di Banua Gijang. Asiroham topot mahami na pengudison, adorang hupangan hami an not parpadanan na badiai. Lehong matot di parbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsyon na mangulu di hami. Asa posi tuturohan nami dan akmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Argugoy mahami matsuadahu diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyon na mangului. Saya taiti rohan nami asalam malungun hami tu Banua Gijang. Asa saya masiol hami pai mai mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Kamu akan naung pinaramaul di debata ita sakapi nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tatibang majumulo manang natawi hita marulon nabadia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan nauduk roha jalan manol soli rohana al ni pambahinan na nasoture. Jalan nama nopoti dosana. Jalan na porsea di hasesan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangatto parpadanan nabadiai. Alayak kanadoho marulon nabadia unang be dioloi sibolis, unang be didadati mardosa. Tung padau hamuma rohamuna siani, tung gotapon hamuma hosom doho lateni roha. Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jalan nang mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangatto parpadanan nabadiai. Jongjong ma hamu. Iba ini tatak kasih majumulur hatta jala alusi hamu masuk kusukunon. Di parhatu turhamdo alak pardosa hosian hatu tubum dohot ala ni pangalosim di pati ni debata molo di parhatu turham dokma olo. Namarsak doroham alan dosami jala dipanggil doroham naing maluaho nuaing siad dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatu turhamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus sutanoon panguluhon ardosa. Ibana nang matero mula manguluh mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turham dokma olo. Olo doho manggotapo siar roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggat dohot halak. Na mangarsahi ho jalan ulo doho manesa dosa di dongammu songon na pinangi dinurham sesaun ni debata sudi dosam molo songon irham dokma ulo atong apa uduk bema rohata jala tatopotima sudi dosata
yutok kamu ma tanyangon di bagasan rohat tabi. Ale Tuhan debata manami parhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alak pardosa godang dohami, jala jujut hulau si hami patikmu. Kamado honauhum muhami no aing do sugut. Molo balaconommu to hami hobbar tu pabbahinan nami. Alaya ni godang niya si dot holong ni roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehonmu humokop pami. Alani ubain na hum hami mangiru tuho. Asi maroham dihami. Saya jalo mahami. Saya sesa masude dosa nami. Jala lehot todim parbadia itu hami. Asa margogo hami mangalunasa dosa. Dohot mangulahon na Bartolomoni roham. Saliling itanod do pehami. Amin. Atong hamu akan namanapoti dosa muna. Jala na mawas dia sinirohan itu di bata. Saya sahak mato hamu nahina porsyam muna. Mangasawan hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Os marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guarni bata ama. Anak dohotod di parbadia. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmo. Saya Roma harajom. Saya saut malamani roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadaron hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni orang namar dosa tuhami. Unak kami tugu tu pangujunan. Lalu mahami siap pangago. Ay horo na punah harajaon. Dot hagugon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Udul mahamu. Mari dimahita. Hamuma tona ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borgin nai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate dungi di penggoli mai di parleho matu akasisian nahut ma didok. Jalo hamuma jala pangamma jagik kudui. Na nileho Tuhan mateon mokopamu. Bahen hamuma songoni bahe parningotamuna yahu. Jala dung sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma moliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru mon marhite mudarhu. Nani useo honomokop hamu bahen hasesani dosa. Sai bahen hamuma songoni bahe parningotamuna yahu.
Atong romahamu nunga radisude. Ida jaladai hamuma tinggal basa di debata. Rede maita muse buku ende nomor 86 buku logo 67.
Buku Ende Sadawalu 2, buku Logu 24. Tolong
252 buku logu tolu kosong tolu. Naroman ni Bo
Roma buku ND 476 buku logo 322. Ku
jongjong mahita saluhuna, edio mabuke di nomor siaya sada. Martangi yang mahita. Puji matuhat debata leto dikku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadie. Puji matuhat debata leto dikku jala unang tung halupa hodenggan di basana sudina. Ibana romane sadosam sudina jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana paluan hosam sian hamaguan. Jala dilehot tu hodenggan basa rohot asini roha. Para si roha jala pardingga basa do Tuhan debata. Labbat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayat tuhita na hobbar tu dosatta. Jala dang dibalos sa tuhita na hobbar tu haja hatotta. Songon asin ni rohani mama tu akana konna do asin ni rohani Tuhan di bata. Iaka na makabiari ibana. Nung atakas di patudo di bata holong ni rohanai. Tuhita dinamate Kristus. Umokop hita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaeng sirimasna. Dung gabi parpitor hita hinorhon ni udarnay. Di bahini say pujion ni pamangakku, dohot rohaku, dohot nasa pabahinakku do Tuhan debata, olat nyon rodi saliling nililing na. Amen. Tatangyak kumma peliat ta tudupan ni debata. Ale debata manabi na di banwa gijang hodo hararuan ni salut silaw lehon na dinggan do nasa ulibasa na maulutos. Upasat hai masya na nilhon mito hami pilihan nami tuho. Sa jalom magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti ya sa para siya kami pilihanon. Patimbulhon harazom ritong-atongan ni huriam dohod di Portibion. Buhay maruhan nami marhite hite todim. Asalam utadahami gudang ni silo lehom mito hami. Asalam girgir hami maddo mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na totong na sumarmula na sumarpas sohotan. Puji hai maho ala saud sude tahim naong sinakakmu. Adorang sumarujah dope hasyanganon. Dang taraba siboli sakakmu. Dang sudda tahim na badiai di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohaduduani. Di bahini mauliate marohanami tuho ala naong saud sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua. Jala si pangulu di hami, asa malua hami siya dosa, amateat doho siyan uhum, jala macohot hami mangulahod dosa. Ope, saya si maroham di hami, togio mahami to anakmu, saya bae mahami gabe siluam tu ibana,
asa upani halojon na hami, ala na tinaon na nabirniti, dohot hangaluton humokopami, asa ibana na punahami, jalahami na puna ibana. Sa sungguli mahuriam sa darion, asa dingot habal gommo, dohot haroron yanakmu gabi jolma, laho panguluhon hami pardosa. Sa sungguli makaparhala doni huriam, mamaritaw barita na uli itu saluhut halak, naung patar hasangapomu, jalanong jupang dame dohot hasonangan. Sa lehom mapit tu naukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida manguli Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajay masalut raja, dohot takasuruan na, asa diboto na sida nang nileho ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saleleng niling na. Seleho gogo tu akka na dibagasan pangucunan. Apuli akka na marsak, jala palua akka na targugut. Saya tatap jala dingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Saya dongani jala pasu-pasu hami sudi. Akka na magodang, rodi dak danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmo. Saya Roma harajomu, saya saut malaman roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, se sama dosa nami sompane sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugutu pangujunan, balua mahami sian pangago. Bulak mahamu di basad dame, jalo hamu ma pasu-pasu set Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakot Tuhan di bata ma bohina tuho jala si marohana midaho. Hidup pakot Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasor homa, damena tutodim. Amen. Selamat Hari Natal Madita Salu. Selamat Hari Natal. Hamu akka manginang sihol rohanami majalang hamu saluhuna. Alaya lanitiki merede mahita sa ayat jongjong mahita muse 435 marulupulop todiki. Sudah mahita jongjong dengan natabi masih coba tangan mahita tusia mudo tusia birang ima sikata masih jalangan akan alau masuk merminggu sabar berjuang musatokin pos marohamu hatok buham nuruar 435. Marolopolop tondiki ay nang ditobus Jesusi amu sude begemai sailas rohat kumandohi sonang ditiki dung jupang Jesus tuhaki todi nama ngajaria Tarban marlas ni roha sonang ni tikini dusupang Jesus tuhaki martoba mahita menulas rohata di tuhata. Selamat Hari Natal Horas.